Körgeniñiz kibi, biz Mavilenen kene de yanma-yan oturamız. Demek, bizim studiyamızda kene de böyle bir meraqlı, güzel musafirler buluna. Olar bizge bir yahşı tedbir aqta laf yürsetecekler. Buyur, Mavile, taqdim et. Bilemiz ki, Qırımda asılında istidatlı balalar içün gimnaziya-internat pek belli bir, böyle bir ilim yuvası desem yañlışmam ve bu munasebet ile bugün bugünki studiyamızda musafir tamam bu mektepnen sıq bağlıdır. Bu, Rustem oca Tohlu istidatlı balalar içün gimnaziya-internatnıñ müdir muavini. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz. Hoş buldıq. Çoq sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Sabalar hayır olsun. Sağ oluñız, sizge de hayırlı olsun. Sağ oluñız. Rustem oca, bilemiz ki, bugün, qısmet olsa, gimnaziya-internatta böyle bir meraqlı festival olacaq, yani halqlarnıñ dostluğına bağışlanacaq. Nasıl festival ve bu festivalniñ müimligi aqqında tarif etseñiz? Çoq sağ oluñız böyle bir taqdim içün. Ebet, bugün bizde böyle bir festival ötkerilecek. Halqlarğa bağışlanğan, halqlarnıñ dostluğına bağışlanğan bir festival. Bizim maqsadımız, Qırım, Qırımda yaşağan halqlarnı tanıtmaq, ana-babalarğa, bizim balalarımızğa, musafirlerge, musafirlerni davet ettik farqlı qurumlardan ve er, Qırımda bilesiñiz, yüzden ziyade millet yaşay. Çoq milletli Qırım. Çoq millet yaşay Qırımda. O milletlerniñ farqlı urf-adetlerini, yırlarını, oyunlarını bizim balalar kösterecekler. Bu bir qısım, kontsert olacaq. Başqa qısım, anda master-klasslar da degen şeyler olacaq. Kene bizim, ya bizim ocalarımız, ya davet etkenimiz böyle insanlar musafirlerge master-klasslar kösterecekler. Ve endi eñ, eñ esası, eñ tatlı şeyi, halqlar, farqlı halqlarnıñ da aşları kösterilecek. Olarnı baqmaq mümkün olacaq. Tek baqmaq degil de, tadını da baqmaq mümkün olacaq. Rustem oca, men bellesem, bu ilk sefer keçirilmey. Ne vaqıt devamında bu festival ötkerile? Bizim böyle bir ebet, bu böyle festivaller bizim endi adetimiz oldı. Er yıl baarde biz ötkeremiz böyle festivallerni, bir 20 yıldan ziyade desem yañlış olmaz, çünki daa men o mektepte oquğan vaqıttan berli başladı bu festival. Ve er yıl halqlarğa bağışlanğan festival biz ötkeremiz. Aslında da bu festivalge böyle bir azırlamaq içün, men bellesem, tögerlikler de çalışa, yani repetitsiyalar. Kim bunen oğraşa? Bunen bizim, birinci, çoq sağ olsunlar, ocalarımız çalışalar, balalarnen, balalarımız, eñ birinci balalarımız, çünki olar bu faaliyetlerge derslerden qalğan boş vaqıtlarını Nasıl feda eteler desem yañlış olmaz kene, çünki onlar ne qadar boldurğan olsalar da, çünki bizde dersler böyle intensiv dersler, balalar bolduralar bazı künler, amma kene de oña baqmayıp keleler bu tögereklerge, çalışalar, repetitsiyalarğa keleler. Ondan soñ ocalarımız çalışalar olarnen ve elbette ki, ana-babalarımız da çoq sağ olsunlar, onlar da bizge pek yardım eteler azırlanmaqta. Nasıl halqlar anda iştirak etecekler, ne qadar halq? Bu festivalde on halqqa bağışlanğan sergi olacaq. Bizim mektep, mektebimizde etnografiçeskiy müzey bar, öz müzeyimiz ve anda on Qırımda yaşağan on halqlarğa taqdim bağışlanğan sergi bar. Elbette ki, bu rus halqı, ukrain, qırımtatar halqı, qaraimler, qırımçaqlar ve diger halqlar, Qırımda yaşağan halqlar. Böyle. Aslında, mana, talebeler ne qadar vaqıt devamında azırlıqlar köreler, ne qadar öyle azırlıq başlandı olarda ve aslında begenelermi bularda iştirak etmege? Elbet, balalarımız pek begeneler bu festivallerde iştirak etmege. O, olar içün pek meraqlı bir faaliyet ola. Çünki bizim balalarımız pek aktiv. Olarnı er vaqıt bir şey yapmaq isteyler, böyle kreativ balalar. Er vaqıt o. Esası aqıllı. Eñ esas aqıllı. Aslında bütün balalar aqıllı. Er bala aqıllı. Menden evel kelgen balaçıqlar da. Ebet, olar da öyle ayttılar. Onı ispatlay. Ve bizim balalarımız yılın başından azırlanmağa başlaylar. Biz başlaymız bu festivalge. Sentâbr, oktâbrden başlaymız endi stsenariyni, yapacağımız şeylerni anda tüşünmege başlaymız. Balalarğa da taqdim etemiz. Olarnen da aqıl danışamız. Belki balalarda bir yahşı fikirler bazen, bazı kere degil de, er vaqıt yahşı fikirler olar da çıqaralar. Bundan ğayrı da nasıl yarışlar keçe siziñ gimnaziyañızda, nasıl bir konkurslar, festivaller? Bu festivalden ğayrı, e. Bu festivalden ğayrı bizde Er afta farqlı faaliyetler ötkerile desek, yañlış olmaz, çünki er afta bizde ya yarışma ola, ya ya da festival olmasa da, festival bizim eñ büyük faaliyetlerimizden biri. Bizde yıl başında, birinci sentâbrde, yılnıñ soñunda büyük böyle faaliyetler, ana-babalar, musafirler kelgen faaliyetler ola. Ve bir de bu festival. Ondan soñ kene bu aprelde, meselâ, media konferentsiya olacaq, anda bizim balalarımız öz proyektlerini sunacaqlar, videoroliklerini, yapqan videoroliklerini ve başqa jurnalistikadan proyektlerini. Ve Daa bir, daa bir eñ büyük böyle faaliyetlerimizden birisi, bu Açıq qapılar künü. O, mayısta qısmet olsa, bu sene mayısta olacaq. Mümkün olsa, onıñ, onıñ aqqında da bir-eki laf aytsam olsa. Mümkün, buyurıñız, elbet. Ayın, mayısnıñ yirmisinde, qısmet olsa, Açıq qapılar künü olacaq, Tankovoydaki bizim şubemizde. Biz bilesiñiz ki, biz em Tankovoyda, em Simferopolde eki yerde çalışamız bizim mektep olaraq. Ve bu sene, qısmet olsa, mayısnıñ yigirmisinde Açıq qapılar künü. Ve er kes davetli, bütün musafirler kelgende, kene mektep nasıl çalışa, balalar ne ögreneler, derslerge kirip baqa bileler. Anda kene de sergi, millet, hem milletler sergisi olacaq, em de ilim sergisi olacaq. Bizim balalarımız tek ilimlerden de bilgenlerini ve kene kendi öz proyektlerini kösterecekler, sunacaqlar. Evet, Rustem oca, bilemiz ki, bu gimnaziya istidatlı balalar içün. Bu serleva endi özü ayta, çünki istidatlı balaçıqlar tasil alalar. Bugünki künde nasıl irişmelerge talebeleriniz iriştiler ya da ocalar? Bilemiz ki, ocalar, böyle bir yıl ocaları da bar siziñ mektepte faal köstergen. Ya talebelerden nasıl talebeler bu sene irişmelerge, böyle bir mukâfatlarğa nail oldılar? Eñ soñ kelerini aytayım, keçken afta Moskvadan bizim üç qızımız qayttı. Üçü de farqlı ilimlerden, birisi fizikadan, birisi, ğaliba, tehnikadan ve astronomiyadan diplom ve medal medal alıp qayttılar. Birinci, ekinci yerini alıp qayttılar. Bu eñ soñ. Aslıdan bizim er yıl yüzden ziyade farqlı olimpiadalarda ve yarışmalarda bizim balalarımız birinci, ekinci, üçünci yerni alıp, bizim mektepni böyle sunalar işte. Taqdim eteler. Taqdim eteler. Qaçıncı sınıftan başlap balaçıqlar bu mektepke kire bilirler ve nasıl böyle bir basamaqlardan keçmek kerek? Bizim mektebimizge Yılın, kene yılın soñunda böyle müim imtian ola, IQ test degen müim imtian. Anda bütün Qırımdan kene, bütün Qırımdan balalar davet etile. Birinci gruppa, olar IQ testini keçip, soñ ekinci basamaqqa keçeler. Anda yüzge yaqın bala davet etile, eñ yahşı o imtianğa kirgen balalardan. Birinci olan 100 bala, olar davet etileler ve olar farqlı, endi farqlı derslerden, matematikadan, rusçadan, rus tilinden, ingliz tilinden, olar da imtianğa kireler. Ve bu ekinci basamaqnı keçken 60 bala endi mektebimizge qabul etile. Bu beşinci sınıftan altıncı sınıfqa. Ondan ğayrı donabor ola, çünki, meselâ, doquzıncı, doquzıncı sınıftan soñ biz balalarımıznı mezun etemiz ve kene onuncı sınıfqa qabul etemiz. Olarnıñ yanında başqa balalarnı da kene sınavğa, imtianğa davet etip, olar da kelmeleri mümkün. Ve onuncı sınıfqa, meselâ, biz yañı balalar da alamız. Böyle kibi gimnaziyada ana tilimiz nasıl Ana tilimiz oqutıla. Balalar, bütün balalar bu derske kireler. Bizim mektebimizde altı dil til ögretile, rusça, ukrainca, qırımtatarca. Ondan soñ alman tili ve ingliz tili, beş til. Beş til ögretile. Ya talebeler seçeler ya da bu kerekli kibi? Olar kerekli kibi. Yani bala, bütün balalar seçeler, daa desek daa doğrusı. Ki, em rusçası dobrovolno. Aha, añlayışlı. Dobrovolno. Ne qadar çoq til bilse, daa da güzel talebeler içün, ebet. Ebet, ana-babalar da razı buna, balalar da razı. Ve Böyle, beş til ögreneler. Aslında siziñ mektebiñizni, gimnaziyañıznıñ mezunları nasıl bir zenaatlarnı seçip alalar, nasıl bir böyle bir oquv yurtlarını seçip alalar, nasıl zenaatnıñ saipleri olalar? Bizim mezunlarımız, biz, olar bize balalarını qabul etken soñ, Biz olarğa bir, böyle bir noqta kösteremiz. Ebet. İşte seniñ noqtañ bu. Yüksek derece. Yüksek, yüksek derece, ebet. Yüksek derece. Onıñ içün olarnıñ ambitsiyaları da yüksek. Ebet. Mektepni bitirgende. Olar soñki yıllar, meselâ, bizim balalarımız çoqusı Rusiyeniñ eñ yahşı universitetlerine kireler. Moskvada, Kazanda, Sankt-Peterburgda, soñ Dubnıy degen bir universitet bar. Farqlı, eñ, Rossiyanıñ eñ yahşı universitetlerine kireler. MGİMO, meselâ, Sankt-Peterburg universiteti, meselâ, Kazan KFU, bizim Qırımnıñ da KFU universitetine kireler. Böyle. Bilemiz ki, çoq mevzularıñız bugünki künde böyle bir belli insanlardır ve bizler kerçekten de sizlerge minnatdarmız, çünki böyle kibi insanlarnı sizler terbiyeleysiñiz, böyle insanlarğa Sizler ilimge sevgi aşlaysıñız. Çoqtan-çoq sizlerge teşekkürler. Şimdi ise programmamız soñuna yete, yazıqlar olsun, lâkin siziñ tilekleriñiz halqımızğa ve yaş nesilge? Er vaqıt kibi, er kelgende aynı mukâfatlar. Kene aytqanıñız kibi, yüksek derece özüne qoymaq ve o yüksek derecege ulaşmağa tırışmaq. Böyle. Em sağlıq ve sabır. Çoq sağ oluñ. Çoq sağ oluñız. Daa bir kere hatırlatsañız, saat qaçta bugün? Bugün saat birde festivalimiz olacaq, qısmet olsa. Er kes davetli, keliñiz. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Böyleliknen, aziz dostlar, mına böyle bugün bizim meraqlı musafirlerimiz böyle güzel malümatlarnı berdi. Biz ise programmamıznı devam eterek, nevbetteki levhanı seyretmege teklif etemiz.